Врачи очень профессиональные. Это мы не сомневаемся. Онкоурологическӧй юкӧнын бурдӧдчысь Надежда Николаевна паныдалӧ гӧсьтъясӧс ньӧмъялӧмӧн. Бурдӧдчӧмыс мунӧ бура, врачьяс зэв шаньӧсь, юксьӧ ань. Онкодиспансерӧ веськаліс коймӧдысь нин. Неважӧн вӧчисны операция. Ӧні вочасӧн бурдӧ. Я, в общем-то, всегда оптимист. Ме некор ог шогсьы, пыр нимкодьтор йылысь сӧмын мӧвпала. И чайта, буретш тайӧ отсалӧ бурдӧдчыны. Ёна зіля ачымӧс киясӧн кутны. Онкоурологическӧй висьӧмъяс бурдӧдан юкӧныс больничаын водзын эз вӧв. Дерт, татшӧм диагноза пациентъясӧс тшӧтш бурдӧдлісны, а ӧні воссис торъя отделение 25 койка вылӧ. Чтобы охватить весь поток пациентов, предоставить всем помощь надлежащего качества, было принято решение разделить отделение на два. Медым шымыртны став висьысьӧс, кодлы колӧ отсӧг, та могысь и восьтім тайӧ отделение. Кык юкӧн: урология да абдоминальнӧй онкология. Могмӧдім колана оборудованиеӧн, отсӧгыс сетсьӧ вылыс тшупӧдын. Медуна пациентыс тайӧ юкӧнын можӧдчӧмъяс. Пыкӧса висьӧмыс уна эрдӧдчӧ предстательнӧй железа да тыясын. Нужно смотреть более шире на проблему заболеваемости. Висьӧмыс ӧні эрдӧдчӧ водз, эм татшӧм позянлуныс нуӧдны пыдіа диагностика, и тайӧ отсалӧ ас кадӧ индыны бурдӧдчӧм. Операция бӧрын стационарын пациентъяс дыр оз куйлыны, а мунӧны гортас, но лоӧны пыр врачьяслӧн дӧзьӧр улын. Работа отделения направлена в основном на заболевания всех мочевыделительной системы. Миян мог — операция дырйи видзны став пытшкӧсса орган, мед водзӧ уджалісны, мед эз мӧрччыны нинӧм мортлӧн дзоньвидзалӧм вылӧ, мед позис водзӧ овны майшасьтӧг. Та вылын выльмӧдчӧмыс оз помась, таво мӧвпалӧны ньӧбны маммограф, а сы бӧрын МРТ да компьютернӧй томограф. Ставыс «Здравоохранение» нацпроект подулын. Татьяна Супряткина, Ольга Коняева, Артём Соколов, «Юрган» телеканал.